bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Dimans le 31, dernyen zour pour sa mwan Out 2025. Bann gran tit pour nou konmans sa bilten. Dan bilten tanto, nou vwar kot bann kandida endepandan e reprezantan parti politik i dir ki zot ekspekte ki prosedir enprim papye vote Dubai i pas byen e transparan. Parti United Seychelles in ofisyelman lans son manifesto apele For the Many, Not for the Few apremidi. Diferan partner ki annan koneksyon avek Praslin e La Digue in swiv en sesyon lo letid stratezi tourizm bato krwazer. Minister pour Finans, Planifikasyon Nasyonal e Komers i dir ki lekonomi i lo bon semen e ekspekte ki sa i kontinyen ziska lafen lannen. Lekol primer Baie Lazare in atir latansyon lakominote lo difikilte dan laprantisaz bann zanfan dan en senpozyonm. E dan nouvel enternasyonal, dirizan Endyen ek son omolog Sinwan in dakor ki bezwen annan plis partenarya ant le de pei. Aprezan, pour nou pas lo bann detay sa bilten, bann reprezantan parti politik e kandida endepandan ki pe debout dan eleksyon an Septanm in ariv Dubai ozordi pour siperviz prosedir enprim papye vote. Sef Zofisye Eleksyon Manuela Amesbury in zwenn avek zot tar apremidi pour en premye rankont pour eksplik zot ki mannyer sa prosedir enprim papye vote pou deroule. Zis de kandida endepandan pour eleksyon prezidansyel, Ralph Volcere e Kishna Louise, ki pa'n anvoy en reprezantan. Madanm Amesbury i dir ki rol sa bann reprezantan se pour sertifye papye vote e obzerv prosedir enprim papye pour asire ki i deroul dan en fason ki an ord e sekirize. Zot annan de rol mazer. Sa i verifikasyon, apre pour zot obzerv sa prosesis. Ler mon dir verifikasyon, sa ve dir, premyerman, verifikasyon pour zot kapab verifye zot bann dokiman. Par egzanp, zot in soumet zot logo, zot in soumet zot portre ki zot ti a kontan i aparet lo ballot, apre zot non osi. Alor, ler sa template, sa sample ballot i ganny fer, la zot bezwen verifye pour fer sir zot non i aparet, nou servi rezis pour fer sir zot non i aparet, napa okenn fot ladan, e zot portre i sanmenm sa ki zot ti donn nou, e zot logo i sanmenm sa ki zot ti donn nou. Sa i faz 1, i faz 1 verifikasyon. Apre faz 2 de verifikasyon, i letan ballot in fini ganny print, e la kot avan i ganny pakte, e menm letan i pe ganny pakte, kot zot verifye pour fer sir pour dir wi, sanmenm sa, i parey sa ki nou endorse. I enportan pour mwan mansyonnen pour dir letan zot in fini sa premye faz verifikasyon, kot zot in regard zot bann dokiman, la zot bezwen endorse. Sa ve dir zot bezwen sinyen pour konfirmen pour dir wi, sa ki pe aparet lo ballot paper, sanmenm sa ki zot in donn nou. E sa i sa de faz verifikasyon. Apre, i annan pour zot obzerv sa prosesis. Sa ve dir zot obzerv letan kontra pe ganny sinyen, sa prosesis an antye, printing, apre sanmenm sa zot desann avek nou osi, letan zot desann avek nou, desann avek sa consignment, obzerve letan i antre dan strong room osi. Touzour lo sa size, reprezantan bann parti politik e kandida endepandan i dir ki zot ekspekte ki prosedir lenprim papye vote i pas byen e ki zot pou siperviz sa prosedir byen pour asire ki tou keksoz i mars dan latransparans. Mon tre familye ek prosedir, mon'n deza fer oparavan, me i pa en problenm pour mwan, me mon pe zis obzerve ki keksoz i ganny fer korekteman dapre ki lareg in dir. Ki mannyer linite pou marse pour ou la? Me i tre enportan, fodre annan linite, e mon krwar tou keksoz i oke ziska mentnan, so mon napa okenn konsern avek sa. Nou konman en lekip, nou tou nou Seselwa. Byensir, pou annan ganyan ek perdi, pou annan mekontantman ek sa ki pou kontan. Nou konman bann parti politik, nou form parti sa bann diferan letap ki pran pour print ballot papers. E mon krwar nou pou vin avek en prodwi ki bon, en prodwi ki pep Seselwa pou dakor avek. Apard ki print ballot paper, nou bezwen osi fer sir ki sa zour pli enportan, se zour eleksyon. Mon'n anvoy enn mon reprezantan pour li reprezant mwan laba. E mon ekspekte ki tou keksoz i mars byen parey mon'n eksplik li, pour li fer sir ki tou bann papye i pe print devan li, pour li vwar e donn mwan en bon rapor ler i vini. Mon mazinen i pran zot latas pour gete, me selman apard sa mon krwar tou keksoz i pou mars byen. E mon premye fwa, wi. Ti dir pou retourn le 5 la, le 8, petet ki lenkonvenyans sa i poze pour ou? Pour mwan i pa tro en lenkonvenyans, Me selman, kekfwa nou pou dir lo kote fanmir, kekfwa sa letan ki ou ti pe ale, apre la in extend. So, mon pa war li en gran keksoz akoz mon'n fini ganny dimoun pour take care avek mon fanmir. Well, wi, sa i mon premye fwa. So, mon ekspektasyon ki mon ekspekte tou keksoz pou deroul ase byen. E pour mwan, sa i en leksperyans an plis ki mon pou ranmase dan sa prosedir eleksyon. So, nou tou nou pe rod sa eleksyon ki pou ganny fer byen dan latransparans. So, mon krwar tou keksoz pou deroul ase oke. Ansanm nou travay byen konman en lekip. Wi. Ti dir zot pou retournen le 5, me la le 8, petet ki lenkonvenyans sa i koze pour ou? Anyway, met mwan en pti pe retar lo kote, vi ki mon pe al reprezant mon lekor laba pour sa prosedir. Met mwan en pti gin an retar lo kote mon campaign, mon door-to-door campaign ki mon sipoze mont lo teren. Me selman, i pa en problenm akoz i annan Facebook page ki mon servi, i annan WhatsApp ki nou pe follow. So, en pti pe dezavantaze en pti gin, wi. Nou, nou la pour observe, nou an observation mission, pour observe, pour dir ki mannyer bann printing pe deroule. E osi nou la pour verifye, e petet osi pour seal sa ki ganny print. E mon krwar en keksoz enportan pour nou gete ki tou keksoz i deroule dan lord avek dan en serten prosedir ki dan en standar. Mon annan mon laptop avek mwan, mon pou plan pour fer en serten reporting. So, savedir tou sa ki pase, mon pe ekri oubyen fer en serten dokimantasyon pour apre nou gete si i annan okenn keksoz ki pa deroule tro dan sa ki nou'n krwar, nou kapab come back to sa bann documentation. So, sa ki nou plan. Ankor en lot size politik, For the many, not for the few, i tit manifesto parti United Seychelles. Se dan en seremoni kot Auditorium Unise apremidi ki sa parti ti ofisyelman lans son manifesto ki koz lo plan pour pei pour sa prosen 5 an, si zot ranport eleksyon ki pou fer le 25, 26 e le 27 mwan prosen. Batir en lekonomi ki for, annan en progranm letid dan bann lekol leta ki modern, asir akse iniversel avek swen prevantif, ranvers 10yenm lamannman dan Konstitisyon ki donn lafors militer pouvwar pour asiste lapolis lo nivo kominoter, redwir laz retret e redwir pri bis par 40% i form parti plan travay parti United Seychelles pour sa prosen 5 an si zot ranport eleksyon. Plan e vizyon sa parti pour Sesel i trouve dan son manifesto apele For the Many, Not for the Few, ki'n ofisyelman lanse ozordi. Se Barry Faure, enn bann dimoun ki'n travay lo devlopman sa dokiman, ki ti prezant sa manifesto avek en group aktivis e siporter sa parti. Lenplimantasyon sa manifesto pou ganny fer atraver en langazman, en konsiltasyon avek tou kous nou sosyete. Nou pou osi annan plan dirzans an ka ki annan kek sekous ki nou pa'n planifye. Akoz dan 5 an, i kapab annan keksoz, bann sok ki kapab destabiliz nou, pour fer sir ki nou fer fas avek sa bann devlopman, ki nou fer adaptasyon neseser e ki nou annan sa rezilyans atraver alokasyon, swa distribisyon resours pour fer marse sa bann diferan linisyativ, nou pou adopte en metod pratik pour son realizasyon e resours pou ganny distribye dan en fason stratezik an servan bann partenarya, sours finansman e an donan priyorite bann linisyativ pour asire ki zot posib pour realize e ki zot annan en vre lenpak dan pei. Dapre Msye Faure, zot in fer en letid finansyel aprofondi pour vwar lenpak finansyel ki lenplimantasyon sa manifesto i kapab annan lo lekonomi pei dan sa prosen 5 an. Ansyen minis e gouverner Labank Santral, Pierre Laporte, i osi form parti sa group dimoun ki'n travay lo manifesto United Seychelles. Sa kalkil nou vin avek, i enn ki pou siport pa selman en bidze balanse, me enn ki pou siport polisi pour ed popilasyon, ki nou pou atak pri lavi from diferan dimansyon. Nou pou anmenn sipor sekter prive atraver en kad lenvestisman ki bokou pli friendly, ki bokou pli modern. Nou bezwen anmenn en bidze ki siport lasante, ledikasyon dan en fason efikas e modern. Letan i ti pran laparol pour adres bann siporter e aktivis, dirizan parti United Seychelles, ki osi kandida prezidansyel sa parti, Dokter Patrick Herminie, ti fer resorti ki sa manifesto ki US in vin avek i enn ki enklisiv. Avek sa manifesto, olye koz lo pri lavi, nou pou koz lo pouvwar dacha. Ki sa i vedir? Pa kantite larzan dan ou pos, me ki kantite ou kapab aste ek sa larzan dan ou pos ki pou konte. Nou pa pou zanmen ganny en kou lavi abordab e nou transformasyon pa pou zanmen ganny realize si de keksoz pa arive. Premyerman, pri elektrisite i bezwen desann dan sa pei. Dezyenmman, telekominikasyon ek internet i bezwen redwir e vin pli efikas. Nou pou entrodwir en konsep ki nou apel the living wage. The living wage i pa the minimum wage. The living wage i vedir ki en fanmir i bezwen pour li kapab viv konfortableman. I enportan zot konn sa. E sa pa pou met en fardo lo sekter prive akoz i pou responsabilite gouvernman. Si par egzanp, larzan ki sa fanmir pe gannyen, me ki tonm pa anba sa living wage, gouvernman pou entervenir pour redwir sa fardo lo li. Par egzanp, en paran ki tonm anba sa living wage pa pou bezwen pey daycare pour son piti depi laz 3 mwan. Gouvernman pou pran sa responsabilite. Se lopsyon pour Sesel! Ankor enn fwa, lo en lot size politik, parti LDS in fer son rally dan distrik Beau Vallon ozordi apremidi, kot court sa distrik. Rally in fer anba slogan "Fer Sesel pli for, pli zoli". Dirizan parti, Prezidan Wavel Ramkalawan, ki pe osi debout konman kandida prezidansyel dan eleksyon mwan prosen, ti adres bann siporter. In anonse ki si i ganny elekte, enn son bann reform pou dan servis piblik. Nou pou annan plis detay dan nouvel demen. Fondasyon Soutenabilite Tourizm pour Sesel, SSTF, avek son bann partner, in fer de sesyon avek reprezantan avek diferan partner ki an koneksyon avek Praslin e La Digue. Bi sa sesyon se pour prezant zot avek rezilta lo sa letid stratezi tourizm bato krwazyer ki pe get lenpak lekonomi ek lanvironnman avek bann aktivite bato krwazyer ki vin Sesel. Sa letid ti konmanse an Zilyet lannen pase e in ganny finanse par SeyCCAT. Dan sa letid ki ti konmanse lannen pase, Fondasyon Soustenabilite Tourizm pour Sesel in vwar ki i anmenn benefis ekonomik pour Sesel, me par kont i osi en lenpak lo lanvironnman. Enn bann pli gro konsern ki'n sorti dan sa letid i zesyon salte. Pandan sesyon ki'n fer lo Praslin ek La Digue, bann reprezantan diferan partner ki annan koneksyon avek tourizm in kapab partaz zot lopinyon lo rezilta sa letid ki ti ganny prezante. Responsab proze Fondasyon Soustenabilite Tourizm pour Sesel, Diana Corner, i koz lo ki mannyer zot kapab fer kliyan ki lo bato krwazyer pas dan pli bon leksperyans ler zot vin Sesel. So last year we had 37 cruise ships that came to the inner islands. Next season, so 25-26, it will be 50 cruise ships. So this sector is really growing. But what we are realizing is that the smaller the vessels, so more the expedition luxury ships, they are actually bringing overall more positive impact to the environment and also to the economy. So there are some strategic decisions that need to be taken in relation to what kind of cruise ships do we allow, specifically for Praslin and La Digue, where there's issues of overcrowding, for example, at Anse Source d'Argent or at Fond Ferdinand. Do we put, for example, a cap or reduce the sizes, the group sizes that we allow to these areas on cruise days, and what kind of alternative offers can we bring to them, which support local businesses, local initiatives, culinary initiatives, initiatives where cruise passengers can actively get engaged. Lo kote Praslin, responsab Mason Travel, Jenny Marie, ek chairman Lasosyasyon Tourizm e Lospitalite, Sibylle Cadon, i donn zot lopinyon. Mon lopinyon lo sa forum ozordi, se ki i vreman benefisyal ki in anmenn tou sa lenformasyon, tou sa findings ki zot in fer ek bann studies over the cruise ship operations, petet letan bato i vin lo Praslin avek La Digue. E sa i anmenn bokou lenformasyon osi pour nou as a DMC of bann advantages and disadvantages of nou menm nou ki pran sa bann lenformasyon e nou merge dan nou loperasyon of ki mannyer nou kapab aziste keksoz letan nou al lo bann zil e ki mannyer nou, nou menm nou operate nou bann, ki swa eskirsyon or nou loperasyon an zeneral, e ki nou fer sir ki nou alinyen, ki nou anmenn sa pozitivite dan bann zil letan nou ale. Mon krwar i enportan ki nou koz lo sa levi ki cruise ship pe peye. So, i annan environmental levy, konm deza nou menm nou bann kliyan pe peye sa levi. I tan pour nou regarde kwa ki nou kapab fer avek sa levi. Eski nou kapab kree en komite avek gouvernman e private sector, sa levi i met lo en kont e nou gete kwa ki nou kapab fer pour sa, avek bann proze spesifik, ki ler kliyan i pey sa levi, parey nou'n deza koze avan, i konn egzakteman, i goes towards kwa egzakteman. I fer maintenant 2 an ki nou pe kolekte levi, i annan koleksyon lo levi osi lo cruise ship ki nou'n tande ozordi. Annou regarde kwa ki nou kapab fer avek sa. E lo kote La Digue, reprezantan Creole Travel Services, Nemus Brioche, ek reprezantan L'Union Estate, Derela Adrien, in osi partaz zot pwennvi. La nou'n war bann rezilta, kwa ki pe afekte kliyan, kwa ki zot kontan, actually, e bann sizesyon dan lefitir ki zot in anmenn devan as well. Nou, orizinelman, zis lo lasose ki en pe crowding letan kliyan pe debarke, akoz i annan lamazorite zot ki pe fer, swa zot pe pran DMCs, swa zot pe al lo zot menm pour zot eksperyans, swa Praslin, swa La Digue. En big challenge lo kote valer pour larzan pour touris, akoz ou bezwen peye pour antre dan L'Union Estate, e basically, ler ou war zot an direk kot Mont D'Argent. Mon krwar bann tour operators ki anmenn zot direk laba. So, mon ti ava voudre or advise zot pour pas kot bann diferan tourist attractions, nou annan nou Grand Case, nou annan Vye Simityer, Coconut Mill, nou annan en kantite ou kapab vizite dan plas al direk kot lantre Anse d'Argent. E zot vin par gro group, e parfwa i very crowded, touris i pe taye, zot anpresan. E mon pe mazinen ki tourism osi sipoze pe zwenn bann lezot pti sekter parey pour artizan, anmenn plis aktivite, ou identify landrwa ki pou fer li pli lively, pour welcome bann touris pe debarke. Fondasyon Soustenabilite Tourizm pour Sesel i dir ki zot pou donn en rapor final ki zot pou apre met lo zot website. Performans ekonomik e fiskal Sesel pandan sa premye 6 mwan lannen 2025 i lo bon semen, parey ti'n prozekte, e Minister Finans, Planifikasyon Nasyonal e Komers i konfidan ki sa pou kontinyen reste pozitif ziska lafen sa lannen. Se sa ki'n ganny fer resorti dan revi ekonomik e fiskal pei ki Minister Finans, Planifikasyon Nasyonal e Komers in fer apre premye lanmwatye sa lannen. Dapre sa revi, det pei reste soutenab. Minister Finans, Planifikasyon Nasyonal e Komers i dir ki sa bon performans an zeneral i rezilta bon disiplin ki zot enplimante dan bann minister e zot prozeksyon ki zot fer i pli realis, baze lo bann lenformasyon ki pli konkret ki zot gannyen. Bidze sa lannen 2025 i 11.9 bilyon roupi. Minis Finans, Planifikasyon Nasyonal e Komers pe prevwar en krwasans ekonomik 3.95% sa lannen, en revizyon sorti 2.28% inisyalman. For the first 6 months of the year, total revenue, enkli bann don, nou aktyelman anmas 5.2 bilyon, konpare avek bidze 5.4 bilyon roupi. So sa i reprezant en underperformance of 160.8 milyon roupi. Me selman si nou pou konpar sa avek lannen 2024, nou pou vwar ki koleksyon i ti 272 milyon roupi an plis, ki reprezant 5%. Nou'n perform pli byen ki menm peryod lannen pase. E si nou pou get sa year on year, nou pou vwar ki tou le lannen nou pe vwar sa overperformance year in and out. Letan nou get tou bann depans, nou annan en primary balance of 60 672 milyon roupi, ki reprezant 2.1 poursan GDP. Nou ti pe forecast en neutral primary balance, meaning nou reveni ek nou depans ti pou egal pour premye 6 mwan, baze lo prozeksyon ki nou ti'n fer. Me letan nou regard the actual performance, it's way better, it's 2.1% of GDP. Me par kont, nou toultan war the second half of the year, depans i ogmant en pti pe plis, sirtou dan bann proze, par egzanp, kapital, e osi goods and services, akoz nou bezwen mazinen, i annan bann prosedir procurement ki bezwen ganny fer, usually sa i ganny fer dan planning first 6 months, apre nou execution second half of the year. So depans pou pick up second half of the year, kot nou ekspekte nou fini lafen lannen avek en primary balance of 1.2, ki pou pli byen ki what we initially planned, akoz nou ti plan 1.1% of GDP. Teknolozi kominikasyon lenformasyon, ICT, sekter finansyel, konstriksyon ki enkli devlopman lotel, i bann sekter kle ki kontribye plis dan lekonomi pei, me sekter tourizm i reste pilye prensipal. Alafen Out, nou ti rikord en sif 248 977 viziter ki ti vizit Sesel. Sa i reprezant en krwasans 10 poursan vizavi menm peryod 2024. Nou ekspekte ki lannen pou fini avek en sonm 379 166 viziter ki pou vizit nou pei. E sa i en krwasans 7.5 poursan vizavi lannen 2024. Nou pli bon lannen ki nou'n rikorde an term performans tourizm, sa sete 2019, ki nou ti rikord en total 384 204 viziter. Sa i fer ki lafen lannen, nou pou zis en pti pe par anba 2019, nivo 2019. Me si keksoz i kontinyen lo sa pace ki, si oule, ki nou pe aktyelman rikorde, nou riske sirpas sa sif li menm. Taks i en konponan enportan ki kontribye anver reveni pei. Depi Zanvye ziska lafen Zen 2025, gouvernman in kolekte 4.9 bilyon roupi taks avek biznes e lo saler, ki reprezant en krwasans 11.5 poursan konpare avek menm peryod lannen pase, e i ekspekte kolekte 9.8 bilyon roupi taks lafen lannen. Par kont, dividend i en konponan kot pe prevwar pou annan en bes 306.4 milyon roupi, sa i an relasyon avek en proze ki IDC ti pe enplimante. Akoz nou'n bezwen fer sa koupir, IDC pou Assomption, in terms of lease revenue ki'n gannyen from the hotel developer, i 20 milyon dolar. So the initial plan was IDC donn gouvernman sa 20 milyon dolar, and then gouvernman i pret IDC 10 milyon dolar. This was what nou ti enkli dan Bidze inisyal. Parey nou konnen, IDC responsab pour provide lenfrastriktir lo tou son bann zil avek bann devloper. The cost i ekspekte plis ki sa 10 milyon dolar. So ki nou agree ansanm avek IDC, ki pour sa lannen, i ava mentenir son 20 milyon dolar, akoz sa 20 milyon, tou fason, i ganny peye avek IDC, akoz IDC ki lease later. So i a mentenir son 20 milyon dolar from the developer, e nou, nou pa pou bezwen pret li sa 10 milyon dolar. Me selman in the medium term, nou'n agree ki IDC bezwen pey gouvernman en dividend fix. Pour le moman, nou'n agree lo en sonm 20 milyon roupi par an. Me selman nou ekspekte revwar li toulezan baze lo performans IDC. Dapre sa revi, pei pe byen zer son det. Lafen Zen sa lannen, det Sesel ti 18.2 bilyon roupi, ki reprezant 52.2 poursan son GDP, prodwi domestik brit. Sa i konpri det eksteryer ki 53.3 poursan e det domestik ki 46.7 poursan. E nou pe prozekte ki alafen lannen, nou pou apepre 58 a 60 poursan, which i en bon endikater, e nou ekspekte ki by 2030, det pei pou anba 50 poursan. Menm si prozeksyon nou lekonomi i ase for e get pozitiv, Minister Finans, Planifikasyon Nasyonal e Komers i fer remarke ki konman en pti leta zil ki depan bokou lo lenportasyon, Sesel i reste vilnerab fas a bann sok eksteryer. Sak etidyan i enportan. Transformasyon lekol Baie Lazare dan en lenstitisyon pli enkliziv i tenm en senpozyonm ki lekol primer Baie Lazare in organize kot lakres sa lekol Vandredi bomaten. Bi sa senpozyonm sete pour atir latansyon bann partner dan lakominote e osi nasyonalman lo defi sa lekol fas a bann zanfan ki bezwen latansyon spesyal dan zot letid. Premye Dam Linda Ramkalawan, Minis pour Ledikasyon Dokter Justin Valentin ek lezot o zofisye son minister, Sef Egzekitif Konsey Nasyonal pour Zanfan Madanm Jasmine Oumarji, MNA, lezot reprezantan lakominote, paran e etidyan ti asiste sa levennman ki'n al pandan en demi zournen. I've also begun supporting pupils with developmental delays for the first Sete direktris lekol primer Baie Lazare, Madanm Aniel Monty Boniface, ki ti donn koudanvwa pour sa senpozyonm anba tenm Every Learner Matters, tou etidyan i enportan, e lafason pour fer sa lekol pa kit okenn son etidyan deryer, malgre zot bann diferan kondisyon e sitiasyon, sirtou bann ki bezwen latansyon spesyal. Pwen for sa senpozyonm ti en diskisyon par en panel, zisteman lo sa size bann zanfan ki bezwen sa kalite latansyon, special needs parey i mye koni, e bann defi ki prezante pour sa lekol. Moderater ti Msye Rodney Maria, avek bann partisipan laplipar sorti dan Minister Ledikasyon, ki ti enkli sikolog, konseye, enstrikter, ansenyan, spesyalis pour zanfan avek bezwen spesyal, en responsab progranm letid, en direkter zeneral dan Departman Lafanmir, e osi en paran ki annan en zanfan ki bezwen sa kalite latansyon dan lekol. Panel ti osi enterakte avek lodyans. Parey lo kote lekol, zot fer zot par, me i depan osi paran pour anmenn sa kontinite dan lakour. Letan nou pe koz enklisivite, nou pe regarde tou sa bann zanfan ki deza dan lekol, an term plasman, ki zot bezwen, ki zot annan, e ki bann stratezi ki nou bezwen vin avek pour nou asire, letan zot sorti dan lekol Baie Lazare lafen P6, zot osi zot in annan zot bann sikse. Sa ki marse pour en zanfan, kekfwa i pa marse pour en lot zanfan ki annan menm diagnosis. Menm kalite legzanmen, me donn li en pti pe plis letan pour fer sir ki i ganny son letan pour li konplet tou sa ki annan. I annan bann size ki mon'n fer, be zanmen mon'n servi dan mon lavi. Be ou krwar nou devret kontinyen fors sa bann dimoun pour fer bann size? Annou reget curriculum, annou reget dan laklas, annou get menm bann minit ki nou donn bann leson. Eski nou krwar ozordi tou dimoun dan lekol i bezwen menm kantite maths, menm kantite angle, menm kantite franse? Direktris lekol i dir ki pandan sa dernyen 5 an, lekol primer Baie Lazare i en lekol ki pe progrese dan tou son laspe, dapre son vizyon. Me par kont, i dir ki zot pe osi remark bann defi ki pe met baryer dan zot performans. Par egzanp, social problem, unfortunately, pe enpakte lo nou lekol, e nou osi pe vwar bokou enrollment of zanfan avek special needs. E of course, nou bezwen regarde ek sa bann data ki nou fer avek. E vwala osi anliny avek nou vizyon, nou vin avek sa tenm Every Learner Matters. Every Learner Matters, it means sa zanfan ki pe fer tre byen academically, ouswa dan lezot areas, ki mannyer nou soutenir, nou kontinyelman ed sa zanfan pour progrese. Sa zanfan ki average, kwa ki nou fer pour fer son progre. E sa group ki nou dir nou bann special needs, ki mannyer nou adrese. E nou, nou santi konman en lekol avek lakantite zanfan ki nou pe vwar pe ogmante, this is a main challenge. E nou osi, that's why nou'n envit tou nou bann key partners. I pa en keksoz ki nou pou kapab fer li nou tousel, nou bezwen lezot dimoun, nou bezwen bann dimoun minister, petet parey nou'n diskite la, vwar. Byen, nou'n ariv alafen sa enn bilten. Mersi pour ki'n swiv, me reste lanmenm pour nouvel spor ankor de pti moman. Bonswar e bon lasemenn.